Te patturu turu bhei bon lok, tumi hoito more hoyekjone sini paror. Jai hok, mui, tumi hobor po, mui sochorachor video no banang. He, ibe olode mor first video. Ei Chittagong Hill Tracts-or ghotonare ninei goto hoyek din sotto hoda hode hi mor rokto udure udure porer ba rokto oye. Ta mui hissu do guri no parlung. Tobe ecche barrel dress pininei hissu ekka bor nejej pelebar mone hor. He? Te se bor nejej pelebar lakkanot mui hoyekkan hoda hobar sang. Patte ekkan hujuli gurim bekkuno idu, bhei bon lok. Tumi ei video bo parle share no goccho. Hitte tumi hobor no po, toma Facebook-unot 500, 600, 1000 friendship agon. Sittun hoito di bade 80% domba heccho uni, sidire huruni, umuk Changma, sumuk Changma, nang dinedi, jibere tui nitto hoda hoj, bondhu ijebe ta subibo, siyot dinedi, tomar loi friendship oi boi age. Hitte? Tara tumi jiyeni post goro, jiyeni comment goro, tara 24 hour seni tara gadodon, jiyeni tara like no gotton, seni hi gotton, tara report gorodon. He? Te jai hok, mui ekkan request gurim, tumi patte ei video bo share no goccho, share guriba ekmatro hare tumi jibere hobor po, dole dalai sino, jibe loi tumi nitto hoda ho. Te hamakkai jodi sidire uno idu ba domba heccho unu jodi ei video bo pore udi oi, settoman sinde guribar hono mui haron no degong hitte. Tara hobor pan, ami sujog pele tarare sige ebo. Yes, hobor panne ami tarare sujog pele sige ebo. Te iyen oi olode ekkan amar sige hanar ekkan mane hi hobo? Ekkan just example homme ai. Jai hok. Te mui bej hoda hobar no sang, ekkan main hoda hobar lai icchonge icche mui iyot olode. Icche misil hoibar oi jalloi ebong bobissoteyo hoibar misil ebo. Hoto jummo beibun haba hebak, mara hebak, lora hebak. He, te mui bohut video siyong. Ikko video yo mui mane hi hom, hikke guri self defense, goda pittimiyanot self defense bolte ekkan manjor age, self defense. Te se jinisano bepare hono jone no hon, asole mui gocchon kina hobor no pang. Gurileyo hoito mui miss gocchong. Hatte mui nitto Facebook-ot thebar mor siyanye time nei. Te icche self defense-otte mui hiju hoda hoichchong, jate amar jummo bhei bonune porobottidi thik guri lora no hon, haba no hon para. Te siyen hobatte jeinei first mui mone gorong misilot jebar agedi first-e amar ekkan hi lagibo, tomar porikolpona, plan, dol ekkan plan lagibo. Bile hi anni? Plan-an olode umuge iddolla mela dile, sumuge iddolla mela dile, umuge bunduk podele, so, you know, siyanye gurile, bile hikke guri tumi siyanore reaction guriba. Te tumi do hobor po, ami misilot lamilei pide hei, mara hei. Hitte? Ekkena guri sinde guri so. Hitte mara hei? Tar main karon onotte ami self defense jinissan e jabot no sigi ba ami siyanotte ready no elong. Te icche senellai self defense no thanai tara amare domma hecche uni amare jiyen mone hoy siyen gorodon. Mone hole habodon ni, mone hole iddola mela dedon. Hi? Te iyen porobottidi ar senne no oi para. Mui senette video bo banangor. Jate ama jummo beiyo rokto, jummo bono rokto ar sei podot juri no pore. Te siyanore rokka guribatte jene mui iyot diyan hengorongor jinis hoda dorkar oye, diyan hengorong, ekkan hengorong olode mui homme jiyennoi tumi hayottun face to face hocche baje pariba tarare, tara loi. Arokkan olode jiyen tumi durottun, sibe 100 foot ok, 200 foot ok, 300 foot ok, tumi tarare dore dalai fight guri pariba. Te hayottun fight guri patte moddhe mui jiyen degong sobseye most effective iyan olode tomattun ikko ladi lagibo. Bile ladi hi enne bor lamba ladi noi. Ladi olode toma homor song. Emon ikko ladi lagibo, jemon ama idu honne muri je ladi. Muri je ladi judi tumi ikko neje paro de oi loge uri, sibe olode hub gom oi. Ar bor muoro noi, mane sigon sagon muor, jibe tumi but but bonge pariba. Ebong hama easy guri no bangibo. Te sibe se ladibo face to face otte olode hub hamot dibo. Tomare rokka guribar lai, tomar jummo beyunore, bonunore rokka guribar lai sibe hintu jodo bode ham dibo. Te durottun bile aro hon ba otte hongor mui. Durottun hon ba otte hengorong tomar lagibo, siyan olode tumi, ekkan olode tumi ama idu hom horoje, hom horoje hoda hongotte, iye mui bor hoja no, mone do hoi, ei ye iyun bor bor tumukkun hodebar, sigun noi jebar. Te mui homme tomar hom horoje tumi jiyen banei paro, siyen olode ekkan olode kanta. Kanta guli olode durottun effective. Tar moddhe aro dangerous olode hi? Tumi judi badol banenei, sel banenei, gom gom high quality sel banenei nije paro de oi, loge uri nejeba de, dege dege nejeba sini. Dege nei pini nei jeba. Karon tumi to hono iyan ye bor bor bun, iye, thumuk no nejor. Tumi jedokkon pojjonto bor bor thumukkoi no jeba, sedokkon pojjonto tomare army une, sidire une, ene tomare hissu guri pattak no. Tumi self defense otte, tumi se badolani hoda hongotte ai, seluno hoda hongotte ai. Senne sel judi tumi neje paro de oi, 300 foot, 400 footottun jekkene tumi sokkana guri di pariba, sire padi di pariba, sire ekkuredi sel ek inni sumine undi nili jebo. Sekke do tomare sei domba hecche une dore bakke. Ai ikkini gurinei tara honodin dore dak nai. Tomattun senne ridiyo one ja puribo. Te ei se jinissanotte mui icche hobatte icchong. Te jiun mui aro ekkan degongotte olode misilani sene sei, bishes guri ei je amar jat bhei-bore je hoyekjon domba hecche oinei buk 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 more mugurelak. Siyen sele do mo rokto gorom oye de. Hitte ami hobor pide ama jummo uni iggo gai, iggo 500 domba hecche lo hocche baji pari. Face to face. He, face to face 500 jon no amar hocche bajana, maramari gorana hono bepar oi no. Siyen ami bekkune hobor pei. Amattun siyen capacity age. He, hintu dega gelo de, ama jat bhei-bore hoyekjon domba hecche oye sikkuri marilak, nistur bhabe marilak, poranan hari lolak. Ama jat bhei-une no elak siyot. Hitte no elak? Mui iyen mone gorimme, tara hotobommo oyon, doreyon, hi, tarattun plan no elo. Senallai siyurinei tara ama jat bheibo poranan domba hecche une ni palak. Te aja gorong porobottidi bhei lok, bon lok, tomare judi hono babu ene, hon babu sigun, mui do ene hoyekbar bek manye hoda sunnong. Babu, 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 he? Babugun, tomare ekkan hoda hongor mui. Tomattun do sedam nei di siyen do jodo bode dega jiye. Tumi olode, he, hi hom? Unnuro gat sara ar hissu no sino. Toma hamani olode unnuro gat, mudi bok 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 gora, unnuro gat sara ar hissu no diyo. Tomare hongor self defense judi tumi di no paro de oi, Tumi sale manuchunore sik guri dagini nai, huro bor madattun joge aninei, nejai para gurinei tumi sik guri goje no dogoi settler Bangaluno idu. He? Sikke guri tumi ar bhuleyo, goje no diba goi, jotokkon porjonto mui ei hongotte tomattun gom self defense no thai, sedokkon porjonto tumi sikke guri ar ditiyo bar misil no dakko ar. Misilor dorkar nei, beilok. Misilor dorkar nei. E jabot guri ecche misil, bohut bar, 100, 200, 600 misil guri ecche ama Parbotto Chottogramot. Hi phol peye? Hissu phol no peye. Guji guji ekkan hoda. Ami sidire une holak ki de? Ami sigunore gom sasti ana ani dibong. He? Sigunore togene sasti dibong. Hoibe domma heccho bana heyon. E jabot ekgoyo bana no han. Tarare aro ugudo gurinei Facebook-ot so. He? Ugudo guri enei aro iye sikitsa horoj dedon noi di. Facebook-ot donne injury jigun oyon sigunore aro tenga bona dedon noi de goje. Seni internet-ot tara degadon, hattun. Amar Jummo unottun pida hene se domma hecchon injury oyon, tarar sikitsa lagibo. Ei do. Te mor jat bei bei ununo idu, iyen request gorongotte olode, tomare hono baboye judi dagon nidi oi, misilot jebong, misilot jebong, he? Tumi self defense sara je hodani hulung mui, he? Tumi bhuleyo no jeba. Dorkar nei misil, dorkar nei, hi oye de edok? Hi phol pelong misil dai nei? Tumi self defense no hocche guri, no jiye, no diye bada guri nei, tumi ar meeting-ot jogdan no goccho. Hon baboye ebo, ugudo guri se babubore pidi bade. Bej pede pede golle. He? Adammi uni milinei sidire thanan dibade. Senne babu amattun dorkar nei. He? Ikke do amar Hill Tracts-ot bekkun babu leader, bor bor sela, bor bor leader. He, hame hole hissu nei. Leader-or, bor leader-or crisis puri jiyegoi. Osombob guri crisis puri jiyegoi leadership-ot. Te mui mone gorong, ei je self defense-an judi tumi thik rage paro de oi, planning-an, planning, communication-an judi tumi thik rage paro de oi, domma hecche uni ar tomare at tulibar honodin sahos no ebak. Honodin sahos no ebak, tumi sinde guri so, he? Tumi sinde guri so ebong try guri so, mo hodani oni noi. Tumi jebade ei je ekkore jokkole urinei jebade, he? Tumi do hono age age attack no guriba. Tumi age bacche theba, plan guriba, video guriba dole dalai, age tara ide dola mela dedon, tomare gaj kotta mela dedon, he? Siyot hoba, ei eso, ami santo sisto guri misil gora icche, hala icche une amare ide dola mela dedon, gaj kotta mela dedon, gom video ekko guribar tumi chesta guriba. Jidukko video siyong, ikko gom video nei. Gom video nei, jiyot hala Bangallire dole dalai dega jabo. He, bek durottun, durottun. Ta tomattun siyan je porikolpona tha puribo. Jiyeni olode ama social media-t fight guri de puribo. Tara je age age enei tomare attack gottonni, mattonni, habodonni. He? Tumi self defense guribatte jekkene mariba, badol marinei sokkan guri diba, kanta marinei sokkan guri diba, tomare dorebak. Dorebak, beilok. Ei, mui bej ar hoda hobar no sang, ene do hoda bohut age, hoda hole sennei, rokto gorom udi, hi hodong. Te bekkunore mui hi hom, gom baledi jani nei, mo video bo iyot thum gurilung.